Witajcie. Dzisiaj bym chciał coś padać jako przedsiębiorca. Co prawda już na penzji, ale przedsiębiorcą się jest. Przedsiębiorczym się jest, albo się nie jest. W Polsce, jak pamiętam, a pamiętam czasy jeszcze pierwszej komuny, to przedsiębiorcy się mają nie tak dobrze. Bo za pierwszej komuny, jak żeś już dostał jakoś tam pucha, mogłeś być taksiarz, albo lody robić, albo cukiernik, albo piekarz. Ktoś mógł nawet się wzbogacić, spokojnie żyć i nie miałeś specjalnych problemów. Przynajmniej pod koniec tej komuny. I pamiętam, że jakże był taksiarzem, jeszcze za towarzysza Jaruzelskiego, to jak nie oświecali tam zielonego światła dla prywatnej inicjatywy, to szło jakoś żyć. Ale jak oświecali, to trzeba się było kryć. Udawać, że się nie istnieje, że się go nie ma i tak dalej. Pamiętam czasy Wilczka, czyli całki koniec komuny, kiedy tak richtig szło robić geszefty, ale to ja był tak wystraszony i niektórzy ci uczciwi byli tak wystraszeni, że nie zrobili tych geszeftów takich wielkich i na jakieś tam małe geszefciki tego robili i tak dalej, i tak dalej. Zresztą geszeft najlepiej się robi, jak się miało ujka w KC albo w Inkszy, ferajny kaj szło po znajomości załatwić się jakoś fucha robota na werku, na grubie, w szpitalu, w urzędzie, w jakimś amcie. No i szło wtedy robić geszefty. Ja troszkę kasy miał, ale chciałem ciknąć na stałe do Niemiec, bo ta Polska mi się nigdy nie podobała, bo tu zowdy było coś nie tak. No w tych Niemcach, jakże pojechał, to się przekonał, że też nie jest to taki miód, a moja familia mi padała, no ty się tam możesz jechać do Niemiec, ale my są w Polsce i jak chcesz dzieci, to będziesz ino ujkiem do tych dzieci, bo jak to będziesz tego. No to ja przyjechał na ZOT, zrobił, że geszef w Polsce i powiem wam tak, całki czas od tego czasu coraz to więcej wprowadzali w Polsce gezetców, które by nie miały na celu rozwój tego kraju. Ale jak tu geszeft ma na okraść, jak tu ludzi wyciulać, jak tu podnieść podatki. I ino podnosili podatki, ino podnosili podatki, ino podnosili podatki, aż do dzisiaj. Dzisiaj niby mamy tarcza osłonowa do przedsiębiorców. Do których przedsiębiorców? Do tych małych? Do tych, co richtig zapieprzają? Do fryzerów? Do tych, co mają knajpki, co mają tam lody sprzedują? Nie, chyba do tych, co wiedzą, jak kombinować. No można i do tych małych, które poradzą kombinować. A niektórzy się skupili ino na tym, jak tu wyciągnąć kasa. A ci richtig, co chcą robić, co by chcieli na swoje zarobić i się o to upominają, jadą do Warszawy, to co do nich państwo polskie ma? Gaz, pały, woda i sztrofa. Nic większego. A tak nie ma być. Bo przecież to, co zrobiło państwo polskie, zrobiło najgłupszą rzecz, jaką mogło. Zawarła te geszefty, z których miała pieniądze i do których nie musiała dokładać. A zostawiała te wszystkie, do których musi dokładać. Zostawiała taurony, spółki węglowe, zostawiła jakieś tam insze KGHM-y, ale tym małych wszystkich pozabierać. Co, chcecie zniszczyć ten kraj? Chcecie go, żeby go nie było? I tak to wygląda. I co mnie najbardziej gorszy, to to, że Polska mogła iść szwedzką drogą. A poszła, no nie wiem jaką. Taką polską. Bo nawet Czesi lepiej to rozwiązali. Słoweńcy, Słowacy, Niemcy. A my najgorzej. A my się tu w Polsce się wadzieli o to, kto komu dawali z kuli wyborów. Kto wygrał jakieś wybory. Ja bym powiedział, że cała ta elita nadawa się na to, żeby ją przerobić na fleisch. Jak aluminium futer. Posłać, teraz się kosmosem zajmują.
No, jeden tam padł, że najlepiej by taki pełnomocnik do spraw kosmosu wymyślił, jak ta elita polityczno-polsko w ten kosmos wysadzić. No i niech to będzie puenta tego, co dzisiaj powiedział, tego mojego stanowiska. A tak, bracia, geschäftsmany, bizneswoman i wszyscy, którzy ciężko robicie na to, żeby zapłacić ZUS i podatki i żeby jakoś godziwie żyć, nie dajcie się. Nie dajcie się nabierać ani państwu, ani inkszym, co wam obiecują, że wam pomogą, a potem was zło smolą. Tak to zrobili Bergmany. Myślę, że już na grubach nie ma ani jednego Ślązoka. A tak richtig to chyba w tych związkach zawodowych nie ma ani jednego. Same cwaniaki, same magole, same oszusty. Skończmy się z nimi ten. No to niech będzie. Z pomboczkiem i do już zaś.